Shalom, mejuah-juah kekelengen Tuhan. Gundari jumpa kita i bas Pekan Kebaktin Keluargata berngi si pelimaken. Malem kal ateta, sebab seh ngasa berngi si pelimaken enda, banci denga kita mejuah-juah Tuhan si masu-masu kita kerina. Jadi, sepelenga sibegiken Kata Dibata, mari sipesikap ukurta, ertoto kita. O Bapa, Kam si mada kegeluhen kami, dingen Kam si ngaturken kerina kegeluhen kami alu sikap. Tuhan, i bas paksa enda enggo pulung kami, enggo ersada kami kerina anak-anakNdu. Ate kami lako megiken KataNdu i bas Pekan Kebaktin Keluarga berngi si pelimaken enda. Tuhan si masu-masu si ngkawali kami kerina, Tuhan si njujuri bas kegeluhen kami, segelah min iangka kami sura-suraNdu, tambah kejingkaten kami i tengah-tengah jabu, erkiteken tek kami, Tuhan si ndilo kami e pe, Tuhan si erdahin kap. Pasu-pasu kami, Tuhan, kawali kami kerina anak-anakNdu, i bas Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Kekelengen Tuhan, Kata Dibata si jadi renungenta i bas Pekan Keluarga berngi si pelimaken enda, ibuat i bas Perbahanen Rasul-Rasul 18 ayat 1 seh 4. Perbahanen Rasul-Rasul 18 ayat 1 seh 4, bagenda nina katana. Kenca bage itadingken Paulus kuta Atena, janah lawes ia ku Korinti. I Korinti, jumpa ia ras sekalak Jahudi gelarna si Akuila, asalna i Propinsi Pontus nari. Lenga ndekahsa ia reh i Itali nari ras ndeharana Persila. Pindah ia ku Korinti i Italia nari, sebab kerina kalak Jahudi ipelawes Klaudius, Kaisar Roma, i Roma nari. Idahi Paulus kalak enda ndai, janah perbahan seri pendahinna, e me erbahan tenda, e maka i rumahna Paulus kesilang. Tep-tep wari Sabat kalak Jahudi ngerana Paulus i bas rumah pertoton, iajarina kalak Jahudi janah kalak Junani gelah tek man Jesus. Terjeng jenda penogenta, kekelengen Tuhan si jadi temanta i bas berngi enda me kapken jabu si tetap erdahin. Enggo tangkas kal sieteh engkai maka kita harus erdahin, terkhusus pe i bas tahun si nderbih, i bas bahan tema besar GBKP enda tentang entrepreneurship, enggo ngajuk kita gelah kita tambah erjingkatna i bas erdahin. Tambah pe sendah i bas Pekan Kebaktin Keluarga si pelimaken enda, isingetken man banta jabu si tetap erdahin. Engkai maka kita harus erdahin? Si pertama lebe, karena kebutuhan kita tetap lit, erdalan lalap keperlunta. Tambah ka pe i bas situasi si gundari enda kekelengen Tuhan, kebutuhenta justru semakin tambah erbuena keperlunta. Lanai hanya terjeng kebutuhen adi sanga enda kapndu dibagi dengan telu. Enda kai nina, pokok, tersier, lux, ras si debanna bage. Jadi, i bas paksa enda, gundari kebutuhan primerta pe, kebutuhan pokokta, lanai hanya sandang, pangan, dan tempat tinggal. Tapi termaksud pe kuota internet, erkiteken gundari anak-anak sekolah daring kerina, piga-piga pendahinta pe daring kerina, lanai lit aktivitasta i darat si erbahanca elektronik enda jadi sada media man banta untuk menghibur diri, e maka kuota pe enggo termaksud gundari jadi kebutuhan primerta. Maka selama pandemi enda, piga-piga bas kita lit kang kita si namaken wifi ku rumahta. Sebab enggo kebutuhen ia, bage me. Erkiteken melalana kebutuhen enda, ertambah-tambahna keperlunta, e makana harus ka kita tambah-tambah erjingkatna erdahin. Adi mbarenda, banci kita man cukup man bertik saja, man buah, ntah galuh bertik cukup. Gundari langka, perlu ka kita minum Bear Brand sekali-sekali, perlu ka minum vitamin C sekali-sekali, ras vitamin si debanna, makanan-makanan bergizi si lainna. Si erbanca memang tambah-tambah kal keperlunta i bas kegeluhenta si tep-tep wari. Kekelengen Tuhan, erdalanken bahan ogenta sendah, ibere contoh man banta kalak si mejingkat i bas erdahin, e me kapken kerna keluarga Akuila ras Persila, bage pe Rasul Paulus. I jenda ituriken makana kenca Paulus nadingken kuta Atena, enggo dung ia jah pembarken Berita Si Meriah, ilanjutkenna perdalanenna ku Korinti. Tapi lit jenda hal si menarik. I Korinti ijumpaina Akuila ras Persila sebagai ndehara. Jadi, banci jadi bagenda. Toko pendahin Persila ras Akuila me erbahan tenda. Jadi, toko tenda si imiliki Akuila ras Persila, mbar beritana ibegi Paulus, e maka langsung e tepetenna ku kota Korinti. Jadi kekelengen Tuhan, Ternyata Akuila ras Persila pe kalak pertanda nge ku je erkiteken ipelawes Kaisar Klaudius kerina kalak Jahudi i Roma nari. E maka harus ka nge itadingkenna, mungkin ndai i Roma enggo sukses ia, enggo hebat, enggo terkenal tokona sebagai pembuat tenda. Tapi i Korinti, ia enda merintis ka mulihken. Erkiteken ia pe sendahanna berdengah ku jah. Lit si menarik kekelengen Tuhan i bas kalak Jahudi, lit buku ngatakenca maka bagenda nina, "Kerina kepeken kalak Jahudi man tep-tep anakna i tengah jabu, iajarken sada perdagangen, sada jenis perdagangen." Banci iajarken masalah perdagangen, erbahan tenda, ras si debanna, gelahna ia banci bertahan hidup nina. Jadi bas kalak Jahudi enda, labo saja anak-anak enda ituntut untuk mendapatkan pendidikan, ipenuhi pendidikanna, tapi pe iajarken salah sada jenis perdagangen. Ternyata Akuila sebagai kalak Jahudi iajarken bapana man bana erbahan tenda. Tenda si ibahan Akuila enda beda. Tenda enda ia membutuhkan keahlian. Sebab tenda enda labo tenda sembarangen. Tenda enda ibuat i bas kulit kambing nari, janah butuh pemotong dan si njahitca secara ahli. E maka banci tenda si ibahan Akuila enda paten ia secara kualitas, mejile sikap ia. Jadi, e me si ibegi Paulus, makana lit je keluargana. Pas ia berangkat ku Korinti, mis ijumpaina keluarga Akuila ras Persila. Ijumpaina mis ku je, langsung itujuna, arih-arih ia. E makana je ka Paulus tading, nampati ia je erbahan tenda, selaku Paulus pe memenuhi kebutuhan hidupna sebagai pembuat tenda. Janah tupung ia kelebihna yang dikatakenna bas Pilipi, enggo kueteh kai ertina kelebihen ras kekurangen nina. Ternyata tupung Paulus enda kelebihen ia nampati perberita si meriah, Timotius, Titus isampatina dengan pembuatan tendana. E makana pembuat tenda enda pe cukup penting man Rasul Paulus. E maka mis ijumpaina je ka ia tading. Banci kita erlajar arah telu karakter enda, Akuila, Persila, ras Paulus. Si pertama, siidah uga biak Akuila ras Persila yang tidak gampang putus asa. Iakapndu bas kota si mbaru, enda otomatis ia nande bapa, tentu melala nge enda perbeben, apalagi merintis di tempat yang baru. Ya, ntah mungkin pe enggo begi berita kerna ia pembuat tenda yang ahli. Tapi adi gelarna kita merdunga ka ku je, enda perdunga ka nge enda pengenalan, perdunga ka nge enda perjuangan. Tapi Akuila ras Persila sebagai ndehara la gampang menyerah, ersada arihna. Janah siidah ka uga ka Persila. Persila ras Akuila enda, adi sinen bas teks enda, mereka tidak hanya menjadi pasangan suami istri yang saling mengasihi, tapi mereka pe menjadi partner dalam kerja yang sangat baik. Mekatep kap bage mike adi kita diberu enda. Ntah enggo bene nde pencarian perbulangen, enggo ipelawes kita, banci stres kita. Sebab kita memikirkan uga ka kebutuhan si pepagi, si kedun, si ketelun, uga enda kami di tempat yang baru, uga. Tapi lang, Persila, ia jadi ndehara, jadi partner sekaligus man Akuila. Idukungna. E maka i bas arih-arih pe labo kapna latih, sebab ersada arihna duana. Tambah ka pe si Paulus. Paulus pe ersada ia ras Akuila ras Persila erkiteken teluna keahlianna seri. E makana dari segi kuantitas pe otomatis tambah, sebab lit partner kerjana telu ia si ndahiken janah asangken dua, otomatis buat penghasilan telu. Janah pe kualitasna pe enggo ka terjamin, otomatis enda meningkatkan ntah pe menambah kualitas kerja. Membangun kerja sama i bas tenda guna memenuhi kebutuhenna ras-ras. Kekelengen Tuhan, arah teks enda sieteh uga makana kepeken partner kerja tengah-tengah jabunta enda harus saling mendukung. Kita harus saling mendukung bagi Akuila ras Persila. Memang, bagi nina ndai invokasionta rikut ras ogenta pe, terpaksa igegehindu erdahin alu curcur panasndu gelah taneh enda mereken hasil man bandu. Bage ka pe ndai i bas Kuan-kuan 10 ayat 3 seh 5 si iogeken tuan rumah, makana nina man banta, harus kin erdahin, kalak mejingkat maka dat ulih si malas banci kelihen nina. Harus memang kita bekerja keras untuk melitken, mencukupken keperlunta. La banci kita, ya, duduk manis saja kai bage, la banci, tapi harus curcur panasta. Bage me si lakuken Aquila ras Priscilla. Ia pe mejingkat gigih ia, seh maka banci ia tetap pertahan i bas kegeluhenna. Jadi kekelengen Tuhan, man banta pe kata enda ipeseh. I tengah-tengah situasi pandemi virus corona enda, melala kal i-PHK, pengurangen kerja, lit ka pe pemotongen gaji, lit ka pe deba kita enda tetap stabil, tapi pengeluaran semakin meningkat, pemasukan tambah. Enda, tekanan enda ola erban kita putus asa. Ola kal e jadi perubahan tengah-tengah jabu. Uga ndehara pe ituntut bagi Priscilla. Ia tetap jadi partner perbulangen. Uga, adi la kita banci nampati, setidaknya di dalam mengelola, ndehara pe harus ikut berpartisipasi. E pe erdahin. Encukupken. Adina gelgel man sop kita telu kali sada minggu, ya, enda ban sekali seminggu. Segelah ula terganggu, banci ka terpenuhi ku bas kebutuhan si debanna. Pandemi enda pe, tekanan enda bagi Priscilla ras Aquila, ia pe lit nge tekananna di tempat yang baru, merintis. Kita pe melala nge tekananta i bas paksa enda. Bagi kata kami ndai, mungkin PHK, pengurangen kai, pemotongen gaji kai si debanna. Tapi ula kal enda erbahanca kita ndelek ate, stres, atau uga. Tapi si jadiken enda erbahanca kita semakin kreatif. Uga kita banci erban pundi-pundi si ekstra i tengah jabunta, ngelitken keperlun jabunta dengan cara yang kreatif. Lit piga-piga kam berjualan online, jual roti, jual bunga, pot bunga, taneh, rak bunga, enda me kreatif. Encukupken. La lit kalak terganggu, barangta lako kita pe dak sen, adi la lako pe labo ka kita kena uga-uga pe. Enda me hal si mehuli bage. Di dalam tekanan ini kita harus merubah cara pikirta, merubah mindsetna. Uga ka si ban, ketimbang, "Ih, uga nari pe la ia, ia ah, anak sekolah pe perlu kuota, uang sekolah lalap man galarna pe masuk," ninta. Natal ka me tit narin, tahun baru ka me tit narin. Anak-anak adi gelarna Natal tahun baru, bicara la pe kari lit perayaan ia, ia esah kal man bana enggo Natal tahun baru lit baju baru. Perlu ka uang masuk. E maka uga harus kreatif, tetap kita erdahin. Nina kin Johannes Calvin. Maka nina Johannes Calvin enda e mekapken nina, "Bekerja adalah ibadah." Menurut Calvin, erdahin e me pedah Dibata. Bekerja menghasilkan dan mengapresiasikan hasil kerja, tanda keterkepilihan orang Kristen terhadap Allah. Nina erdahin e me citra Dibata i bas diri manusia, mengapresiasikan hasil kerja, tanda kita ipilih Dibata sebagai kalak Kristen. Berarti, sentabi rananta, kalak malas enda bukan berarti orang yang dipilih, tapi kalak si erdahin e mekapken kalak si ipilih. Kekelengen Tuhan, Dibatanta pe erdahin seh ngasa gundari. I bas ngelitken doni enda, kerina keperlunta enda Tuhan pe erdahin, labo ada kadabra. Kita pe berarti selaku anak-anakna harus mejingkat, terkhusus i tengah pandemi si erbanca kita tertekan enda, kita pe harus kreatif. Jadilah partner kerja yang baik. Ola pecian i bas masa enda. Adina bas partner kerja enda memang kita kurang denga kal i bas sukunta enda. Adi sinen, aku adina man kita ku pajak belakang lah atau pajak Hong Kong bage. Sinen teman-temanta, senina kalak Cina. Ia meriah kal. Jenda si menaga pangsit, ja si menaga mi goreng, ja si menaga teh manis, ja si menaga cakwe. Pasti si pan i bas inganna. Kundul kita bas inganna la si pan mi pangsitna seumpama. Mau mi goreng ya cini telai nembeh. Pesanna. Tehna, galarindu kari ku jahe nina. Cuba min kita. Ih, la banci bawa pangan si deban ku kede koe, ninta. Lit denga kalak jah pe minaga ia bage, la cakap cocok. Jadi si bangunlah. Ntah kin lit mon temanta e, ia belum memproduksi. Ntah lit keterampilanna mengayam, menjahit, kailah segala macam. Tapi la ia belum dalam hal pemasaran. Banci saja kita kerja sama. Ntah lit temanta dia punya keahlian, tapi kurang i bas modal. Kita banci nanam modal. Lit ka perpulungenta menaga telur puyuh, telur bebek, ayam kampung. Enda me harus kita saling mendukung. Janah pe man perpulungenta mari sidukung-dukungen kita. Adi perlu kam telur ayam kampung, ola pedah kita percian kal man teman senina turangta enda si tukur. Enda langka ia ah, lako laris ka kari, bayak ka kari ia ninta. Pantang sidah top sitik temanta e, ia ah, enggo me pagi la pedah tukur ninta ka. Ola bage, tapi saling mendukunglah kita. saling mencukupi kebutuhan kita i bas situasi enda, sebab bage me si ngena ate Tuhan, Tuhan si masu-masu kita. Amin. Ertoto kita. Bujur kataken kami man baNdu i bas persingetNdu, Tuhan, maka kalak si ipilihNdu jadi anak-anakNdu e mekapken kalak si mejingkat i bas erdahin. Erkelangken bahan ogen kami, Tuhan, kalak mejingkat nge maka rulih. E maka Bapa, ajari kami selah kami pe i bas situasi kami enda, i bas keadaan si tertekan enda, kami jadi kreatif, kami jadi inovatif kerina i tengah-tengah jabu kami, guna nambah-nambahi sumber pemasuken ku tengah-tengah jabu kami, segelah jabu kami tetap mejuah-juah. Tuhan si ngkawali kami dingen Tuhan si pengasup kami. I bas Yesus Kristus kami ertoto. Amin.